Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we bø̀ngte rìò lvpat mvshv́r nvng kónzàywàrì tá lúnshìlv́m í taqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 15 tut 18 ciq kèní 21 ciq vdòng taqkèní íe. Rvgaqí namaq svng shèngò vtnøng kvt nø namaq svng shìni mèshèngònøng dvgvp ngà svng shèngong we svng èshánøng. Namaq nø rvgaqò èínøng pà í nìnø rvgaq nø angò rì svng shúngshì døni namaq svng gø èshúngshìnøng we íe. Inìgø namaq nø rvgaqò rì mèínøng ngàí namaq svng rvgaq kèní rvcv̀ng bǿshà rvt rvgaqí namaq svng shèngònøng we íe. Vshuq nø angkàng mvdv̀m té rìng we mví wang namaq svng ngàí vl bǿshà kà svng mèzø̀ngnøng. Angmaqí ngà svng dv́ng nàrìngnøng nø namaq svng gø nàrìng vtnønge. Angmaqí ngà kà svng cà nò nìnø namaq kà svng gø cv̀n lú ngòe. Inìgø ngà svng dèzv́r dv̀ngà pè svng angmaqí mvsháò rvt ngà bø̀ng rvt nø yadv́ng pv̀n shvngbe angmaqí namaq svng èwà vtnønge. Ngà là mvdøng nø angmaq svng mvshøqò pà í nìnø angmaq nø mvràcì mvvl nì we íe. Akvt nø angmaq mvrà dvngø pà dvpéshìlv́m mvvllv́m mì ngà kà shèngong gǿ nø vpè svng shvngōshì we íe. Gvray mòngkà tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl long laq tuq daq. Lvmne mvyurvng tùng lvngcha vrvm taq vnvm wvtøng nvng shøngshi angpvn bøng ìshøt zøng mong nøngmaqò bvdau mong íe. Rvtø lvngcha vrvm taq kvnyung mvdoq mong shvngà dvnzøng nø vnvm vtvng mong gvray gvnpà ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà. Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni vrá dvkvt cv̀mrérì nvng cing we dvtit tvle mòngkà taq nø angdèò lvpat vhv́ng vlún mòngzø̀l mvyǿ nìnø pèmè maqò kà svng tāshàí wa we kà go taqkèní tiqdóngcè dvtit tvle mvyǿnge. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngma angpè angmè wa we shvngbe nø vdèò angcǿ angcèrì té long dvgvp dvshá dvré vl dvzv́l mvyǿ we tiq gǿ gø màvl. Wervtnø vsvk cv̀m we rvtø̀ kèní mònggv̀n paqzí cv̄nshìlv́m nònggùn zi weí tvrà shvl nø dvtú we íe. Angmaqí v́m vlún nò nìgø mvrà angcèrì zònglùng lúnlv́m dvpvt zúmdv̀nge wa nø gùmsùngrì svng mvkùngò we íe. Paqzí sháò ke wa v́l byo nø dvshàlv́m màvl. Angpè angmè maq nø angcǿ angcèrìí vdèò lvpat mv̀ngá dvpvt bv̀nlì tiq pv̀npv̀n lúnò ke wa nøtshø̀m dvbù we íe. Wedø ínìgø cv̀mrérì té mvlòng nø angpè angmè maqò kà mvtā paqzí dang taq dvzaqshì we màvl nø byolv́m dang taq wa cv̀ne. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí svng mvcv̄nshì nø vhú vhwaq rvtø̀ dvbéò nø v̄le. Pèmè maqí shvla we dang svng cv̀nlv́m tvrà shøl we ínìgø cv̀mrérìí nø mvcv̀nò. Angmaq vsvk té lú ngì dvgvp paqzí mvsha nø angmaqò lvpat taq dvshá dvré vhǿmò nø vl we íe. Akvt angmaq gø pèmè wa we shvrà yv́ng kèní tvrà shvl rà bǿì. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí mvcv̄nshì shaq ang chø̀mpè lushì ang chø̀mmè lushì dø̀ngku zøngshì nø angmaqí gàlò shøqò we cv̀mrérì ínìgø angmaq nvng tiqdø paqzí mvcv̄nshì kà mvtá wáshì daqe. Nøngmaqí cv̀mrérì kaq svng dvshà we màvhǿmlv́m dvpvt shvla we dang taq cv̀nlv́m shvngøt dvtú ìe. Wedø ínìgø kà mvtá wáshìe. Nøngmaq ínìgø vleá mì rvtø̀ taq pèmè maqí shvngøt kà mvtá bǿshà rvtnø akvt nøngmaqò rvtø̀ taq ínìgø yadø vhǿmshì we íe. Yadø í pv̀nrì nø darì dvgvp kèní vl nø tuq ra we rvtø̀ vrv̀m yadø írì nø vl longe. Mònggv̀n rvgaq yachv̀ng taqkèní kadvgvp màmvngvm nø v̀llv́m wà íe. Mònggv̀n taq yadø í pv̀n kadvgvp màmvng we ínìgø tiqmaq nø nøt tǿng weí gvzá dvzaqshì we vsvngrì gø vl we íe. Nøngmaqò lvpat taq byo dø v́l mvyǿ we í nìnø pèmè maqò kà svng táì nø v̀llv́m wàí. Kà táì nø dvzaqshàì we í nìnø nøngmaqò angcǿ angcèrì gø pèmè maqò kà tá nø nøngmaqí shvla we dang túì we svng cv̀mrérì gø nøt lø̀mlø̀mcè cv̄nshìlv́m í daqe wvng dvtit tvle we íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng wa. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngterìò lvpat mvshv́l svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́l wa we kà go tòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Blaise ò lvpat mvshv́l svng tá lúnshìlv́m í longe. Naqtú taq bø̀n we yoga dvjv́ng vhǿ mò vsvng rì kaq roqgal we Saint Blaise nø Armenia taq dvgùng vl we dø̀ngku tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. Àng nø Kristian rìò kv́mnøt tvrà paqzí vdè tiq gǿí we mvtaq zìsvra wun tiq pè gø í yà ngì. Wemèpvng shvrúngshú vyā svng kv́mshì lún yà ngà nø Sebastian taq svra do tiq gǿ bø̀n ráì. Lucinius gv̀mzø̀ koqkv́m pè bvt taq kv́m vsvng rì kaq dvki vrè we í rvtnø àngí zø̀mwàng sharì zìzí dvba nò nø roqri mò we lóngbuq taq we vsvng rì gø dvgøshì shvrà í yà ngì. Tiqni taq we shvrà taqni shayit rìí àng svng yv̀ng bǿà nø Saint Blaise svng taq mò nø Armenia taq rung we Roma móng øp pè svng tvlē yà ngà. Wedø àng svng tvp lú ngà we tvrà ramø ngà sharø̀í dv̀ngkéò nø shìlv́m dø í we svmaré tiqmè àng yv́ng svng tuq ráì. Wekvt àngí vjú røtnò nø zìzíò we taq weyv́ng øni wemè svng dvbān yà ngà. Weyv́ng kèní Saint Blaise svng naqtú taq bø̀n we yoga zø̀nlì rì svng dvbānā lú nò we tiq gǿ wa nø vpǿ shvrì ngò we vhøm yà ngà. Gvzà màlé we rvtø̀ taq øni Saint Blaise nø kv́mnøt tvrà taq dvki vrè we vhǿ mò nø shv̀mkwè raqí hòr chaqò we nvng vgo tuq nò nø shaq nò we vhøm yà ngà. Wervtnø Saint Blaise àngó bóyv̀ng ni taq nø svmi tvróng svng wurgáng hang waò nø vsvng rìò naqtú svng vjú røt shvmv́naò we svng wa yà ngà. Wervtø̀ taq naqtú nvng cing we zø̀nlì dvjv́ng vkǿn ra kvt àng kaq vjú røtshì we taqkèní dvbānā we jejú gø̀mlarì gvzà dvtānā yà ngà we svng gø yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvgaq tø̀m svng dvpvt Kàng Yesu dvshà mvré vhøm yà ngà. Ngòngzì nèzì shvwi yø nø wurgáng tvng mvdà svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shóngshì rvt Kàng Yesu góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmá rìò tø̀lì vpìò wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mvgvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdøt lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Dèní nøngmaq dvpvt Kàng Yesu Gvray mvrdv̀ng nøngmaq mvrà rì shvnani màdebvng í nø roqrim debvng í gv̀ngshaq dvtøp Jejú lúne. Kristu angshì yv̀ng kèní zùnø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Kristu angshì yv̀ng kèní zùnø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. RVA Rvwàng dvcì shvngkà tánøng we vpǿ we vnvmchvng rì gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lúnnøng.